Isia rong chukim chorang chuboche lipute rong rup legbuk legbir kepaklam kepachariji akenang sot binong. Son thak thak Inglong ke mate Lalmati rong ke Krist Rongphar phan sar Kebat po. Musik ni phai Krist Kebar ni lakhain koiraisi Borja nemesi constituency ke parlo Dimapur aduya hoy kedai Balijan Inglong ke Lalmati rong kachari kachalom ponjia pharman Krist Rongphar phansi rongame karatum kachetong dunang bongpen rong asar aman patpon tanglo. Sangti langso Balijan Sarkari Gambura ke parlo Inglong ke Lalmati rong asar Kebat asailong karbi rong asar amai tiripia maipu dhormo sing teron pendanglok sarbarim Sonjoy Rongphar Longki Rongphar arong asar wophong asar babu inti chinthong richo vinod inti kathar ronghang richo romon terang rat cyclem bang kalam sing terang rat cyclem bang chandra kathar ingkoi raisi borjan karbi rong asar amai hawaramai chunbang dorsing hanse Kuru Sarjuna Singh Teron, Lunse Po Kangura Timung Lapen, Rongbe Rong Thak Rong Krip Tia Rong Asara Tumpen Chenglok Penaan, Amekar Don Rabatum Chetong Dun Rinti. Kedamtang Wusik ni Pai Krist Sirkebani Ada Por Pai Sirkep Apor Pen, Karbiatum Nim Rokom, Hako Pen, Klembom Wangbom Ajutang Pen, Vurmat Haponsi, Vumud Vokan Langponlo. Kuru Saratum Lapen Rong Asara Tumta, Patam Dun Pami Pen, Vumud Vokanta, me phun me edlo anparta anarlo porphai isi rachiti mapor sarlar ke the kiding atumpen choran esan chojun pen insamjin pensi Krist Rongphar phan sar Kebat pachun ponlo thong richu rohang richu e habi pinpo sonak taksi kiru puthai abe tike long asar ke job matang te laso sera asipong ruba sipong mangke bang Kebat tangang long bang ke Kebat bit bang ke cingdon dulun elu sila so bang kan kin abang putinta ni ta jong si karbi bang so ning bang ning chi thepen tapen eta hokpet akhe dulu bang la so bang cipang don dun thep bang ke kiwang gilang tame itum khayan bo khan se ajutang jubat nim rokom porom puthi along ri long pat tapen akheta ring sabji usim ning thipot tapen ke ning matha pot sonsi anu tena bang puta sonsi matha sirong pon seperti itu kaki bata kacuru Bali Pathar Pen Projan Terang Karbi Anglong Live